4 tips para manejar en lluvia. Dale tranquilo, maneja a una velocidad moderada y recuerda dejar un espacio generoso entre el vehículo de enfrente y tú. Considera distancias. El pavimento está mojado y resbaladizo. Frena con anticipación para evitar accidentes. Charcos. Evita a toda costa los charcos de agua que se vean muy profundos. No hay manera de saber si se trata de un bache escondido. Visión. En la medida de lo posible, usa un repelente de agua en tu visor para que no disminuya tu visión, como puedes ver en el video. Un saludo de tu amigo Trujis Motoblog.